YouTube et bienvenue dans ce 3e épisode du Mercredi Cosy. Nouvelle vidéo dans un décor un petit peu différent de mon bureau habituel. En réalité, j'espère que ça ne se voit pas. Figurez-vous que j'ai un souci électrique dans tout l'étage de la maison, ce qui fait que je ne peux brancher ni chargeur, ni rallonge, ni quoi que ce soit. Du coup, j'ai tout déplacé sur la table basse du salon et j'espère que ça ne fera pas de différence. Sur cette aparté un petit peu malheureuse, j'ai saisi mon café et on est parti pour faire un nouveau Cosy Colo. J'ai choisi le livre Petit Bonheur par Didi Plums, je ne sais pas comment on dit. Enfin, quoi qu'il en soit, j'ai pris ce joli livre de Cosy Colo qui est mon tout premier, ainsi que le livre de tuto Réussir ses Cosy coloriages de Belly Bean, tout simplement. Donc dans ce mercredi cosy, on va entamer un premier tuto et ce tuto, on l'adaptera dans le livre de colo, tout simplement. Alors comme à mon habitude, je n'ai pas mis de marque-page, il va donc falloir que je retrouve le tuto, mais je sais à peu près où il se trouve. C'est un tuto de texture, si je dis pas de bêtises. On est sur un tuto feu de camp, juste ici. Donc, ce qu'on va faire, on va lire ensemble les étapes à suivre tout simplement. Et je ferai la petite étape d'entraînement dans le bas du livre. Pour l'instant, je mets le livre de côté et on va passer au tuto en pensant bien sûr à appliquer une feuille en dessous. Alors, j'ai pris une feuille A4 directement parce que le livre est plus grand, que le cahier de Cosy Colo. On met ça bien tranquillement et on peut démarrer le tuto. J'ai aussi pris mon petit carnet de notes et un stylo pour noter mon combo. Alors, la première étape, commencer par du jaune vif au centre de la flamme, ajouter de la lumière jaune sur les bûches et les pierres et une ombre portée plus foncée. Pour cette première partie, j'ai choisi le Y26, toujours de chez OUU. Et on va commencer. Alors, j'ai hésité à prendre la pointe fine, mais je pense que la broche, c'est mieux quand même. Parce que je ne sais pas si vous voyez, mais c'est très petit. D'ailleurs, je vais vous zoomer. Au moins, on sera tranquille. Voilà. Je bouge ma petite tasse de café. Et on peut y aller. Alors, donc, on a dit le jaune vif au centre, avec des formes un petit peu irrégulières. C'est que mon premier tuto, au secours. On va voir ce que ça donne. Voilà. Les ombres portées donc sur les rochers. Comment ils ont fait dans le tuto? Je crois que je vous ai fait bouger, désolé. Donc comme ça. Comme ça. Comme ça. Voilà, je pense qu'on est pas mal. Voilà, on est pas mal. Donc pour le jaune vif, il n'y a plus qu'à passer à l'étape 2. Étape 2, superposer du jaune plus foncé sur la flamme tant que c'est encore un peu humide. Alors sur ça, on est un petit peu embêté parce que le temps que je choisisse la couleur, j'ai un petit peu galéré, j'ai un peu laissé sécher. Bon, du coup, bref, on fait par-dessus, comme ça. On essaye de faire des formes un petit peu irrégulières. Je ne sais pas du tout ce que ça va donner, on verra bien. Voilà. Et a priori, on ne rajoute pas d'ombre. Il y a du jaune ici en bas. Je suis vraiment l'image de base. Hein. Je ne fais pas plus. Voilà, on est pas mal. On va faire l'étape 3. Ajouter une couche d'orange clair en chevauchant les bords jaunes. Utiliser un marron doux pour les bûches et du gris pour les pierres. Alors, pour le orange clair, j'ai choisi le YR17. On va voir ce que ça donne, encore une fois. Donc, il faut l'appliquer, comme tout à l'heure, un petit peu partout. J'ai aucune idée du rendu, hein, vraiment. En plus, c'est mon premier tuto. Comment vous dire que je suis pas trop à l'aise. Tac, on a ça. Ensuite, ils ont dit, en chevauchant les bords jaunes, utiliser un marron doux pour les bûches et le gris pour les pierres. Ok, donc on va changer de couleur à nouveau. Pour les bûches, j'ai choisi le YR39 que l'on va appliquer sur l'entièreté des bûches sans passer par-dessus le jaune qu'on a mis au départ.
Ça va, c'est pas trop dur. On en met là. On en met là. On est pas mal pour les bûches. Il n'y a plus qu'à faire les pierres, donc avec du gris. Il ne précise pas si c'est du gris clair ou du gris foncé, donc on verra bien. Pour les pierres, j'ai choisi le GG10, qui est un gris assez clair dans l'ensemble. On va l'appliquer sur l'entièreté des cailloux. Trop satisfaisant le bruit des feutres. J'adore. Et en vrai, ça commence à faire quelque chose de pas mal. Bon, à part mon dégradé qui est un petit peu moche, on va pas se mentir, j'ai galéré à choisir. Alors, l'étape numéro 4. Utilisez un orange plus foncé sur la flamme, accentuez avec une couleur plus foncée la base et les côtés des bûches et des pierres. Ok, donc on va commencer par la flamme un peu plus foncée. Visiblement, il y a pas mal de couleurs rien que pour les flammes. On va choisir donc un orange plus foncé tout de suite. Je vous avoue que j'ai un peu peur en ayant choisi cette couleur, mais après tout, on est là pour tester. J'ai choisi le YR111 pour faire le plus foncé des flammes. On va donc l'appliquer comme ça. Je pense que sans attendre en fait que ce soit sec, le rendu serait beaucoup plus beau. Parce que là, j'ai du mal vraiment à imaginer le résultat, vous voyez. Mon feu n'est pas du tout pareil que celui du tuto. Même si les formes sont irrégulières, mais j'ai du mal à visualiser. Bon, après, c'est pas non plus super moche. Accentuer avec une couleur plus foncée la base et les côtés des bûches et des pierres. Ok, donc on va choisir un marron foncé pour les bûches. Je choisis ça et je reviens vers vous tout de suite. Ça y est, j'ai choisi mon feutre marron pour les bûches. J'ai choisi le YR515 et on va pouvoir appliquer ça sur notre bûche. Alors, on en met un peu ici et un petit peu là derrière. En vrai, ça va, ça fait joli quand même. Je pensais pas. Hop, on en met là. J'en rajoute aussi là. Et un petit peu ici. On est pas mal pour les bûches. Maintenant, il faut choisir un gris pour les pierres. Ça y est, j'ai choisi la couleur plus foncée pour les pierres. J'ai choisi le CG18. Et alors, d'après le tuto, on doit en mettre sur le bas des pierres. Ici. Ici. Et ici. Ça commence à avoir un rendu vraiment pas mal du tout. J'aime beaucoup. L'étape numéro 5. Superposer 2 tons de rouge près des pointes de la flamme. Utilisez un feutre acrylique jaune vif ou blanc pour ajuster le cœur de la flamme. Ombrer les pierres. Ok, alors là, il y a pas mal de choses à faire. On va déjà faire les 2 tons de rouge près des pointes de la flamme. Il faut vraiment 2 tons. Ça me paraît beaucoup, non? On va déjà en choisir une. J'ai choisi le... Alors, il est à l'envers. Le R013 pour faire le rouge de la flamme. On est parti. J'espère que ça va aller. Là, ça commence vraiment à être pas mal. Là. Là. Après, l'avantage, c'est qu'il y a 3 essais, en fait. Ça, c'est pas mal si jamais on s'est trompé sur un premier et qu'on a envie de réessayer. C'est vraiment pas mal. Même si là, en vrai, ça me convient plutôt pas mal. Je pensais pas. Ouais, là, c'est vraiment joli. Donc, on a le rouge près des pointes de la flamme. Utilisez un feutre acrylique jaune vif ou blanc pour ajuster le cœur de la flamme. Ok, donc là, il faudrait que j'aille chercher un feutre acrylique dans mon bureau et je reviens vers vous tout de suite. Je suis revenue avec mon feutre 600 de Guangna, toujours la base finalement pour les feutres acryliques. Donc on doit en mettre au milieu pour accentuer le cœur de la flamme tout simplement. Je sais pas si je fais une bêtise ou pas là. Il n'est absolument pas indiqué qu'il faut étaler, mais je trouve que ça fait toute la différence. Et voilà! Pour faire l'ombrage sur les pierres, j'ai choisi le BGY18. Et on va mettre ça sur les pierres.
Normalement, d'après le tuto, c'est sur ce côté-là. Là, vraiment, je fais un copier-coller, hein. En tout cas, j'essaye. Et sur celle-ci, l'ombre, on dirait qu'elle n'est pas présente. Non, c'est bon. Ok, donc on est bon pour l'ombrage des pierres. Alors sincèrement, la dernière étape, je ne vais pas la faire parce que je vois pas trop la différence. La dernière étape, c'est utiliser un crayon bleu et un feutre acrylique bleu pour ajouter de la lumière réfléchie et des reflets sur les pierres. Honnêtement, c'est vrai qu'on voit une petite différence, mais je trouve que ça fait trop pour le coup. J'aime bien comme j'ai fait là, je ne sais pas ce que vous en pensez. Après, pour un premier tuto, c'est déjà vraiment pas mal. Je pense aussi que ce qui m'a mis en difficulté, c'est que ce soit vraiment des toutes petites zones. Mais en vrai, il n'y a pas que ça, il y a aussi le fait que pour ma part, je colorie d'abord en faisant les couleurs foncées, puis je dégrade jusqu'à la plus claire. Là, c'est vrai que pour faire du feu, il faut d'abord faire le centre, donc c'est plus difficile pour moi en tout cas, de faire un dégradé inverse du clair au foncé. Mais bon, après ça, c'est chacun ses préférences. On va pouvoir du coup passer au coloriage. On a donc terminé notre tuto. On va pouvoir passer au fameux livre de Cozy Colo. Je vais vous dézoomer un petit peu et vous montrer la solution. Alors, je sais qu'elle était un peu loin encore. Ah, je l'ai passée. Elle est ici. Alors, la différence avec le tuto, c'est que là, on a une démarcation. On a des traits noirs, donc j'espère que ça ne va pas nous déranger. Une chose est sûre, c'est que je pense mieux réussir sur le coloriage que sur le tuto. Étant donné que le tuto, c'est très petit et que les toutes petites zones, c'est pas mon fort, j'espère que dans le colo, ça fera beaucoup mieux. Sur ce, je vous laisse avec le petit time-lapse et je vous dis à tout de suite. Je viens juste de terminer mon feu et honnêtement, je le trouve plutôt bien fait. Mis à part le milieu que je trouve affreux, j'aurais jamais dû faire l'acrylique blanc. Sur un petit feu de camp comme dans le tuto, ça va, mais alors là, je trouve ça affreux. Je ne sais pas si c'est possible de rattraper. Un peu foncé, n'empêche mon feu, mais quand même plutôt bien réussi pour un premier. Je vais encore une fois vous laisser avec des timelapses avec de la musique. Et je vais continuer tranquillement mon Cozy Colo. Je vais d'abord commencer par les buissons et l'herbe, tout simplement.
Et puis, je vous reprends quand j'ai terminé. Alors là, je ne pensais vraiment pas qu'un aplat de couleurs allait me prendre autant de temps. Ce que je vais faire, c'est que je vais continuer ma texture des buissons et des arbres et je vous reprends quand j'ai terminé parce que sinon la vidéo va durer 3 heures. Du coup, c'est pas le but. Je fais ça et je vous reprends tout de suite. Ça y est, j'ai terminé mon effet sur les arbres, les buissons et l'herbe. Ça me plaît beaucoup, peut-être un petit peu trop foncé, mais en soi, il me plaît quand même beaucoup. Maintenant, je vais passer aux arbres, toujours avec le timelapse et la musique, et on se retrouve quand c'est terminé.
Et voilà ce que ça donne pour l'effet bois. Voilà, ça va, j'en suis plutôt contente. Pour le combo, c'était le Y611, le E415 et le E511. Je vais maintenant passer aux personnages. Je ne vais pas vous filmer la réalisation des personnages tout simplement parce que je ne suis pas douée en texture. On fera ça dans un prochain tutoriel. Je vous reprends dès que j'ai terminé. Je vous reprends sur le plan table basse basique, disons. C'est pas vraiment le bureau là cette semaine. J'ai enfin terminé mon Cozy Colo. J'espère qu'il vous plaira. Pour ma part en tout cas, j'en suis plutôt contente. C'est pas les meilleurs que j'ai fait, mais j'en suis satisfaite tout de même. Le voici. Comme vous pouvez le voir, je n'ai pas fait de contour blanc. Je trouve qu'il est très bien comme ça. Peut-être que j'en rajouterai plus tard. Peut-être aussi dans les buissons, ajouter un petit peu de fleurs en acrylique, éventuellement. Et encore, je trouve que le coloriage est bien comme ça. Il est simple, sans prise de tête aussi, donc ça va. Franchement, là-dessus, je suis plutôt contente. C'est déjà la fin de ce 3e épisode de ce mercredi cosy. J'espère que celui-ci vous aura plu. Je vous dis à la prochaine pour un prochain tuto et à dimanche pour le vlog de la semaine.